ayibizwa le matriarch ibizwa zii-offspring for i-family meeting. Ndiyakhuzwa uba ke hayi mam dearest, awukwazi uba kwi-4B kaloku. Wena njengoba usithi ufuna uphila oo-150 years, kutshisa uba njengoba una-51 nje, i-99 years yonke uzayithi chu wedwa, hayi yiba nomntu, funa i-breatharian. Khani ndifuniseni i-breatharian guys, ndicela nindifuniseni i-breatharian. Noba yeyakweliphi ilizwe, sizawukhonektha nje ngezi dayethi zethu ezi-extreme. Umntu ongazukubuza iinto ezininzi. Ndifuniseni i-breatharian. Umntu otya 1 meal in 3 days or 1 meal in 7 days uphila nje ngomoya. Bona they inhale the air, bahlala elangeni, bagcakamele ilanga, bahluthe. Ndifuniseni guys, ndifuniseni, ndithembe nina ke my people.